mab y mynydd o 2 finnau, mae lot o bobl yn gwybod, oedd ei cartref yn gwneud bywoliaeth. 5 mlynedd ar 20 yn ôl, dyma nhw yn dechrau dangos ymaflu codwm ar y telefisiwn. Ac o'n i wedi bod yn gwneud hyn bod o'n i chwarae ffwtbol i Oldham flynyddoedd yn ôl. O'n i wedi bod yn arfer efo yr ymaflwr codwm yn Manceinion. A pen ddoth y peth yn boblogaidd ar telefisiwn, dyma fi'n deud ein hyn, wel, fe tra i wneud bywoliaeth yn y busnes yma. A dyma pam reis i i'r busnes yma. A mae wedi bod o bywoliaeth feddwl dda i mi hynny. Byw yn Rhyl o achos dyma ganolfan da i drafeilio i fynnag i lawr Prydain Fawr, i'r Werddon a i'r cyfandir, i Ewrop ac i Affrica. Fel y gwelwch chi, mae gen i ymaflu'r codwm yn treinio fo fi yma yn da. Mae o yn dros 6 troedfedd o daldra a mae o tua 16 stôn. A beth swn i'n licio fasa cael Cymro Cymraeg o'r wlad yn dod ata i ac yn dweud, Orig swn licio bod yn wrestler. Dwi wedi bod yn trio tynnu 1 a 2 o'r wlad, a maen nhw, fel tas y gynnu nhw ofn, maen nhw'n dod i'r Rhyl a nos Sadwn, cael peint neu 2, a maen nhw'n denig yn ôl i'r wlad. Dwi'n posib cael gafal yn nhw a dweud, wel, Lili, pam na fe ti wneud pethau fel yma? Yn hymlad i ydy fel Cymru, da ni yn siei a pobl eraill yn medru gwneud pethau. Wel, pen dechreuais i, oedd rhaid i chi gael rhyw confidence o'ch chi'ch hun i wneud y busnes yma. Ac oedd rhaid i chi gredyn o'ch chi'ch hun mwyn gwneud y peth, fel pob peth arall. A faswn ni yn hoffi, os oes rhywun yn gwrando ar y program yma heno, a rhywun slaffyn o hogyn cry o'r wlad, isio gwneud enw iddo fo hun, fel mae enwau Tommy Farr a Joe Erskine ar hyn wedi bod yn y diweddar. Os ein byd yn stopio y chi sy'n gwrando i ddod ata i yn Rhyl a deud os o'n i licio bod yn ymaflwr codwm. Wel, dwi wedi bod yn lwcus, dwi wedi cael 1 hogan yn siarad Cymraeg o Rhyl. Tania Jones ydy henw i. Sut ydych chi, Tania? Iawn, diolch. Mae Tania wedi dod ato ni oedd hi yn reidio cyffylau o blaen. Sut ydych chi yn teimlo yn gylch y busnes y reslo yma, Tania? O, dwi'n mwynhau reslo, fawr iawn. Dwi'n meddwl bod mae'n peth da iawn i wneud, mae'n cadw chi'n iach a ffit. Dwi'n meddwl bod mae sport yma yn da iawn. A sa'ch chi'n deud y lle, sa'ch chi'n recomendio hwn fel bywoliaeth i unrhyw un o'r wlad sy'n Gymru hefyd? O, ydw. Mae'n bywoliaeth da iawn. Pryd ydych chi yn teimlo poen ar ôl bod on? Ydych chi'n teimlo bod bore wedyn neu straight ar ôl? Wel, bore wedyn. Bore wedyn ydych chi'n teimlo fwyaf? Fel arfer.